Bawipa Pathian, Bawipa kan i lawm. Tuzing nan i ceu dawh dam tein na kan phak ter lawng si lo nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Bawipa atu caan zongah Bawipa worship in Bawipa nangmah thangṭhatnak caan Bawipa hman ding kan i tim cang i Thiang Thlarau kan lakah nangmah cu rak cawlcang law Bawipa na Thiang Thlarau ṭhawnnak kan rak kan telpi ko. Nangmah sunpar le ngannak ca si ko seh. Fapa Jesuh Khrih nih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he thla ka cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Vanzai on timi hla in Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai i kan dihlak tein kan thinlung kan ruahnak dihlak Pathian lei hoih in lungtho tein Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Pathian cu lor sin u si. tlater hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu kan zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, thlennak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu kan hruaitu le huhphenhtu teinak thazaang petu amah kaltak dingin mi cheu nih rak ka ter hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Jesuh bia thawngin na ser. Lampi har vailam nak in a har deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia thawngin na ser. Lampi har vailam nak in a har deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia thawngin na ser. Hramthawk le donghnak ngei lomi nunnak bawi na si. Kan ṭhat lai, khuaruahhar lianngan bawi kan biak lai, lianngan siangpahrang. Kan nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Khuaruahhar nunnak na bia, van le vawlei cu rawk hmanhseh, na bia cu an hmun zungzal lai. Zungzal in kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan bawi kan biak lai, lianngan siangpahrang. Kan nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Khuaruahhar nunnak na bia, Van le vawlei cu rawk hmanhseh, na bia cu an hmun zungzal lai, zungzal in Yahweh. Pa nih sunparnak co ko seh, kan dihlak in ṭhu hna lai. Kan caan kan rak peh hna lai i zan zan zam muihnak chungin kan nunnak mithi bang aa hngilh ko lio ah tuzing ni ceu caan ṭha thar a kan pe ṭhan tu kan biakmi Pathian a hmasa bik amin thiang thangṭhat si ko seh. Cathiang ka rak rel lai thlacamnak ka rak ngei lai. Psalm number 96 nak. Bawipa cu hla thar in thangṭhat u. Vawlei mi vialte hna Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu hla in thangṭhat u. A kan khamhnak thawngṭha kha nifa tein chim u. Miphun hna sinah a sunparnak kha thanh u. Mi vialte kha thil lianngan a tuahmi cu chim hna u. Bawipa cu a lian a ngan i sangpi in thangṭhat awk a si. Pathian dang vialte nakin ṭih deuh awk a si. Miphun dang hna Pathian cu siasal men an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun van khi a ser hna. Sunparnak le rumra cu a velchum ah an um i lianngannak le dawhnak cu a biakinn chungah an um. Vawleicung mi vialte hna Bawipa cu thangṭhat ko u. A sunparnak le a ṭhawnnak kha thangṭhat u. A min he aa tlakmi upat a min he aa tlakmi sunparnak kha Bawipa cu pe u. Raithawinak kha rak i put u law a biakinn chungah cun ra lut u. Kan relmi Cathiang Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak ka rak ngei ta lai. Kan biakmi kan Pathian zan zan muihnak chung kan nunnak na kan ven i tuni tuzan lei caan ṭha ah kan nih CMC chungtel zate Bawipa hika ah na tlang thiang a thar in phak khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk min thiang kan in thangṭhat ko. Tuni Bawipa nangmah kan thangṭhatnak Bawipa kan rak peh ṭhan rih lai. Bawipa a hramthok i na kan umpi cang bantukin kan laifang kan donghnak tiang na thlarau thianghlim in lam kan hruai law kan umpi ko. Kan nunnak kan caan zeizong vialte a thiang thiang chuak kan in chanh. Jesuh Khrih pak lawng Bawi chan in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. I kan caan hman ning kha aa thlenmi a um lai lo caah kanmah caan tete ah khan caan hman khawh rak i zuam hna usih law thawhlawm kholhnak lai tu ah khan voikhat ka rak dir ṭhan te lai. Atu cu zapi dir hlasaknak si la e Pu Thawng Mang hruainak in Khrihfa hlabu number 352 kha zapi dir in kan sa ṭi hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk a tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Cu hnuah cun khua ka hun zoh i mibu nganpi ahohmanh nih a rel in an rel cawk lomi kha ka hmuh. Annih cu miphun kip, ram kip, holh kip le hrin kip chungin a rami an si. Fakpi in an au i kan khamhnak cu bawiṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian le Tuufa sinin a rami a si, an ti. Cun a ka thawh i, Hi mi hna hi hremnak nganpi a ingmi kha an si i tuufa thi chungah an puan, an puan kha an suk i an puan cu a var cang. Cucaah cun Pathian bawiṭhutdan hmaiah a dir i cun zan in biakinn chungah a rian kha an ṭuan. Bawipa chungin a ṭhumi nih khan an umpi hna i an ven hna, tiah an ti. An relmi Cathiang Bawipa nih chuahnak in piak ko seh. Chawkhawltu kha hmai ah rak chuak ta law Baibal Cathiang ka rel hnuah chawpeknak si lai. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thlehning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kan chaw kan peknak caan si ta rih lai. Oh, Bawipa cu a ṭha. A hram thawk in zaangfah te. Oh, Bawipa cu a ṭha hringhran. hringhran. Kaltak in keimah kha ka kham, an hnakkar ah ka ten, ka thlacamnak kha ngai in, thluachuahnak rel cawk lo kha a ka pek. Oh, thangṭhatnak zai hla sa in Bawipa nangmah cu kan thangṭhat lai. Hallelujah tiin kan tonmi harnak chungin Bawipa nangmah cu kan hmu. Na vel nih kei ka caah a za ko. Aw ka nunnak lamhruaitu Bawipa, na dawtnak kong ka ruah tikah a lianngan hringhran ko. Van arfi na thlapa nih na sunparnak an langhter. Zeitluk sertu liannganmi na si, kei zong chim ko. Siamtling lomi ka nunnak ka Bawipa vailamtahnak thawngin thiamcoter ka si cang. An tuknak hmavualnak cu kei ka damnak ah an cang. Ka Bawipa vailamtahnak ka ṭhawnnak. Maw ka nunnak lamhruaitu Bawipa, na dawtnak kong ka ruah tikah a lianngan hringhran ko. Van arfi le thlapa nih na sunparnak an langhter. Zeitluk sertu liannganmi na si, kei zong chim ko ning. Maw ka nunnak lamhruaitu Bawipa, na dawtnak kong ka ruah tikah a lianngan hringhran ko. Van arfi le thlapa nih na sunparnak an langhter. Zeitluk sertu liannganmi na si, kei zong chim ko ning. Zeitluk sertu liannganmi na si, kei zong phuang ko ning. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan chaw Pathian sinah ap hna usih. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian, ka Pa na fale zarkhat chung kan tlunlen kan cawlcanghnak cio cungah dam le lawm in lam ṭha na kan hruai pinah tu suimilam can zong ah nangmah thangṭhat dingah hi vialte minung na biakinn thiang ah na kan pumh ṭhan caah na min kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa, nangmah thangṭhat ding kan rat tikah na kan pek ciami thluachuah chungin kutpu thawhlawm le cheuhra cheukhat in na sinah kan rak chuahpi ṭhan cang. Hi chaw hna hi Bawipa kan cohlan piak law Khrihfabu caah thlua kan chuah piak ko sawh. Maw Bawipa, kan caan a tang rimi chung zongah na thiang thlarau in kan umpi rih ko sawh tiah kan caan, kan chaw, kan nunnak dihlak na cung chan i khamtu Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Nihin Bawipa thawhṭhan ni amah kan biakmi Pathian thangṭhat ding a rak chuak khomi zumtu nan dihlak member nan dihlak Bawipa na thangṭhatnak an pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei ta hna lai i kan biakinn i tuzan le voikhatnak biak an telpi khotu hawi thar nan um si ahcun zaangfahnak tein a hmai tiang rak kan chuahpiak ta u law mah le mah i theihternak te kha a tawinak tein rak kan ngeihpiak dingin kan in sawm hna. Kuttlaihnak kan tuahpiak duh ding ah khan kan president pa kha hmai ah rak kan rat piak ta law. Ka hin rak theithiam ko law an hi secheu hnem mah pawl an si tikah khan vai anmah te khan van i chim kha tlawmpal te vai nangmah nih khan rak kan chim piak ko an ti tikah khan ti ka i a diarmi hi Martha nu ti auh khawh si i an pa hi Kenneth Van Bik i Van Bik kha si i kanmah kan ṭa zong si mah i a nupi si mi sen sen hngel ti si. Cun anih hi siamah cuai cuai a si i hika hin Pirota i siang rak kaimi nih cun nan theih men lai tiah ka ruah. Mah cuai si Phuta nu si i cucuai ti auh khawh si. I anih a pa hi Korea hin ka chuah hlan i a rak phan hmasa bik zong a rak si ve Korea hin. Cun anih hi vei a sui ti si i Van Bawi Zi zong khan nan theih men lai tiah khan ka ruah. Van Bawi Zi a u cun Reverend Mang Keu Thang Hakha khuahlun i pastor sau bik a rak ṭuanmi i a fanu kha si timi kha theihternak van tuah ta. Kei cu kannih cu California San Francisco pawng te ah khin kan um. 1991 ah America kan phan cang. E tu hi Korea hi ka voi khatnak si ka nuam ngai. Nan dihlak cungah ka lawm. Kannih cu Dallas, Texas ah kan kan um. Mi ka lawm tuk. Kannih pahnih hi hmunkhat te umṭimi kan si. Dallas in kan rak ra. Kan in hmuh khawh hna i kan i lawm tuk. Hawithar a kan telpitu kan nu le Blackpink group cungah lunglawmnak tampi kan nei timi kha van chim kan duh. Nan khual lam, nan ram te zong dam lawm te nan phak khawh nakhnga Khrihfabu nih thlacamnak in kan in bawmh hna timi te zong kha van chim kan duh. Ah, nizan nizan ah sorry zu May ni 23 khate ah CMC nih kan timhtuahmi ah sorry EC training khate tlamtling tein kan kai kho. Minung 33 renglo kan i tel. A rak kai khotu EC upa nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei timi zong kha van chim kan duh. Cun a bik in cawnpiaktu Reverend Dr. William zong khate Khrihfabu nih laksawng kan timhtuah piakmi te kha amah tu lila nih khan kan Khrihfabu rianṭuan ah a kan hlut ṭhan. A cungah lunglawmnak tampi kan nei. Pathian tu nih a rianṭuannak ah Pathian nih a rian a ṭuannak lila hmang chin ko seh law ti zong kha thlaza kan campiak. Cun nizan zong kha Mission Committee tawlrelnak in Prayer Mountain ah minung 24 26 renglo an i tel kho. A kal khomi nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim kan duh. Cun ka van hrelh sual ding ti tuzan le zanriah kan i hrawm kan i hrawm dingmi kha naite chungkhar thar a dirhmi Pu Peng Za Thang le Pi Dawt Len Par nih khan tlamtling tein ṭhitumnak an tuah khawh caah khan Pathian sin lunglawmhnak an chim zanriah kan hrawmhmi si. An cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim ta kan duh. Ral thawngthanhnak te kha van zoh ta usih law ralvennak kha cu theih cia viar si ko caah khan te kum khat ca minung pakhat nih thong hra te si. Lairam le Laiphung cuannak hi a pek dan he ai fiang lomi te kan um caah khan te ka van nolh ta lai. Lairam le Lai miphun cuannak hi June thla tiang pek si lai i zeizat ti theng kha um lo, mah le ti khawh tawk cio sian tawk cio te kha pek a si. Cash in pek nan duh si ahcun thezara kan thezara siamah Delhi si siseh Pu Tawk Hnin Cung sian pek khawh si. Bank kan langhtermi te zong an pek khawh ṭhiamṭhiam a si timi zong kha van chim kan duh. Chin Hau Fi te zong kha kum khat caah thong 50 si lai. Family nih siseh pumpak pakhat cio nih thong 50 cio kha pek khawh a si timi zong kha van chim kan duh. Building fund hi an i fian lo sual ah building zong kha naite zong kha EC upa nih khan kan va zohmi te um khate zong kha a ṭha ngaingai. Meeting kan tuah lai, general meeting tuah khan confirm nak kan tuah ṭhan te lai timi zong kha van chim kan duh. Building fund te kha kum khat ca khan ti sianghngakchia le sorry siangngakchia nih khan cun tingkhat lawng si lai. Cun chungkhar le rian full time tuan khomi nih khan cun ting hnih si lai timi te zong kha van nolh ṭhan ka duh. Cun mino nih khan ti lucky draw te khan rak zuarmi um lai ca khan aho paoh nih khan zaanghlei cawi in rak bawm cio law pakhat te ah thonghra te si lai. A on ni cu June ni 28 biakinn pi ka zawn hi niruk ni zan paoh paoh, sorry, thladongh i a zarh donghnak niruk ni zan paohpaoh kha mino nih hika zawn biakinn hi zan ah pumhnak an hman cang lai. Mah caah khan ti aho paoh mino pumh ah hika biakinn ah zan ah hin i pumh khawh si lai, 8 in 10 tiang kha hman khawh a si timi te zong kha van chim kan duh. Khi zan te ah khan mino nih an zuar dingmi ticket zong kha onnak an ngei te lai timi te kha van chim ta kan duh. Cun pumh dih ah khan ti thlakhat thladongh paoh i EC meeting kan ngeih lai caah khan EC upa dihlak siseh, ruahnak petu kan pastor vialte kha meeting ah nan rak tannak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kan hmaizarh caan hmannak te zong kha van zoh ta law hika zawn te min ei telmi tete kha hmaizarh Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum zan pumhnak kha Pi Ṭial Pi Ṭial Kip Ṭuai nih a kan hruai lai i thawngṭha chimtu kha Dr. Joshua Mang Nei Cung si te lai. Tuzan lei biakinn le Chin Hau Thianh kha Mathai group nan si lai. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi si seh law kan hrelh sualmi um si cun chairman sin pe khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. awk tlak na sinak cu lianngan hringhran. Bawipa nih sunparnak co ko seh. ကျွန်တော်တို့ဆုမတောင်းခင်ဦးစွာကျမ်းတစ်ပိုဒ်ကိုဦးစွာဖတ်ချင်ပါတယ်ရှင်ယာကုပ်ဩဝါဒစာအခန်းကြီး9အခန်းငယ်16အချင်းချင်းတယောက်နဲ့တယောက်ကိုယ်အပြစ်ကိုဖော်ပြတောင်းပန်ကြလော့ချမ်းသာရမည်အကြောင်းအချင်းချင်းတို့အဖို့ဆုတောင်းကြလော့သူတော်ကောင်းဆုတောင်း၍အရှိန်ကြီးသောပတနာသည်အလွန်တကိုးပါ၏ဖတ်ကြားသွားတဲ့နှုတ်ပတ်တော်အားဖြင့်ရောက်စီတိုင်းပေါ်ဖျားရှင်တစ်ဖန်ကောင်းကြီးပေးပါစေဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးအတူတကွဆုတောင်းကြပါစို့ မြတ်တော်ရှင်ဖာဖျားကိုရရှင်နာမတော်ဦးစွာချီးမွမ်းတယ်တပတ်တာကိုရောလမ်းပြခွဲကပို့ဆောင်ရုံတင်တာမကကိုရောထမြောက်ရနေ့ဖြစ်တော်ဤ Sunday night လဲကိုရောချစ်တော်သားသမီးများကိုရောချစ်တော်ယုံကြည်သူတစုကိုကိုရောဤတောင်တော်ရိပ်အောက်ကိုရောဗိမ္မာန်တော်ရိပ်အောက်တို့ကိုရောပို့ဆောင်တော်မူပြီးကိုရောရှေ့တော်မောင်း၌ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းရသောအခွင့်ကိုရောဂုဏ်တော်ကိုချီးမွမ်းရသောအခွင့်ကိုရောနှုတ်ပတ်တော်ဆင်ခြင်ရသောအချိန်ခွင့်ခါနှင့်အတူဟောဖဖျားကိုရောရှေ့တော်မောင်း၌ဆုတောင်းပတနာပြုရသောအချိန်ခွင့်ခါကိုကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူသောကြောင့်နာမတော်ကိုဦးစွာချီးမွမ်းပါရအဖဟောဖဖျားဦးစွာသားသမီးတို့တည်ရင်နဲ့ပြမှားသောအပြစ်မတည်ရင်နဲ့ပြမှားသောအပြစ်ကာယကံဝစီကံမနောကံအားဖြင့်ပြမှားသောအပြစ်တစ်ခုချင်းစီကိုဦးစွာဝန်ချတောင်းပန်ပါရအဖဟောဖဖျားသားသမီးတို့အပြစ်ကိုကိုရောခွင့်လွှတ်တော်မူပြီးသားသမီးတို့ဤနေ့နာနေခဲ၌ကိုရောဆုတောင်းသောဆုတောင်းတန်ကိုရောနားညောင်းတော်မူပြီးအဖြေပေးတော်မူကြောင်းဦးစွာကိုရောလျှောက်ထားတော်မူ၏ဩဖဖျားကိုရောကျေးဇူးတင်တယ်ကိုရောဤပြင်ဆင်ပေးသောအချိန်တိုင်း၌အထူးသဖြင့်ဩဖဖျားအသင်းတော်အတွက်ဦးစွာဒရိယဆုတောင်းတော်ပါရအဖဩဖဖျားဤအသင်းတော်သည် CMCD ကိုရောအားဖြင့်ကိုရောယနေ့ထိတိုင်ရပ်တည်နိုင်ခြင်းဖြစ်တဲ့ကိုရောမပါရှိလင်သားသမီးတို့လှုပ်ဆောင်သောအရာတစ်ခုချင်းစီသည်အချီးနှီးတာဖြစ်ပါရဲ့အဖဩဖဖျားကိုရောဆက်လက်ပြီးကိုရောအတူပါရှိတော်မူပါကိုရောလမ်းပြတော်မူပါဤအသင်းတော်ကိုကိုရောကောင်းကြီးပေးလျက်ကိုရောဤနိုင်ငံတော်ကျယ်ပြန့်ဖို့လို့ငါနဲ့ကိုရောဤဘုန်းတော်ထင်ရှားစေနိုင်သောအသင်းတော်ဖြစ်စေဖို့လို့ငါဆက်လက်ပြီးကိုရောအသုံးပြုတော်မူကြောင်းကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖအိုအဖဖျားအထူးသဖြင့်ကိုရောအသင်းတော်ဦးဆောင်လက်ရှိတော်တင်အုပ်ဆရာဖတင်အုပ်ဆရာတို့လည်းဒရိယဆုတောင်းလိုပါရအဖကိုရောခွဲခံထားသောသူဖြစ်တဲ့ကိုရောဆက်လက်ပြီးကိုရောလမ်းပြတော်မူပါလူသားဖြစ်သည့်အားလျော်စွာဝမ်းနဲ့ကြေကွဲသောအချိန်မြောက်များစွာရှိမှဖြစ်တဲ့အိုဖဖျားကိုရောသားသမီးတို့အနေနဲ့သိရှိခြင်းမရှိပါတခုအမီနာမတစ်ခုချင်းစီကိုဖော်ပြဆုတောင်းနိုင်ခြင်းမရှိတော်ညာလဲအေမာနွေလာဖျားကျွန်ုပ်တို့နဲ့အတူရှိတော်မူသောဖျားသည်ကိုရောဆရာတော်နဲ့အတူရှိတော်မူပြီးသူဤအားနဲ့ချစ်တစ်ခုချင်းစီနဲ့အတူဝမ်းနဲ့ချင်းကြေကွဲခြင်းအရာတစ်ခုချင်းစီကိုကိုရောတိမှတ်တော်မူပြီးဖြစ်တဲ့ထို့ကြောင့်အိုဖဖျားကိုရောသူပါရှိလက်ခွန်အားပေးတော်မူပြီးကိုရောချစ်တော်အသင်းတော်နဲ့အတူကိုရောချစ်တော်ယုံကြည်သူသားသမီးကြီးငယ်တူတယောက်ချင်းစီကိုကိုရောအလိုတော်အတိုင်းတာယာတော်မျက်နာစိမ့်လန်းတော်ကျဆာရာရာတို့ပို့ဆောင်နိုင်တော်တိုးထိန်ဖြစ်စေဖို့လို့ငါဆက်လက်ပြီးကိုရောအသုံးပြုတော်မူပါကောင်းကြီးပေးတော်မူပါမိသားစုဝင်တူတယောက်ချင်းစီပေါ်၌လေကိုရောခန္ဓာဤကျမ်းမာခြင်းတာမကခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်သုံးပါးလုံးကျမ်းမာစေပြီးအိုအဖဖျားအမှုတော်များအတွက်တာ၍ပါဝင်ဆက်ကပ်နိုင်သောမိသားစုဖြစ်စေဖို့လို့ကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါယနေ့အထိတိုင်ကိုရောလမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းအားဖြင့်အမှုတော်များ၌သစ္စာရှိစွာပါဝင်နိုင်သောအခွင့်ကိုကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူသောကြောင့်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဖအိုဖဖျားဒါဒီမကတိပဲအတင်းတော်ဦးဆောင်လေးရှိကြတော့အတင်းထောက်လူကြီးတူတယောက်ချင်းစီအတွက်လည်းဒရိယဆုတောင်းလိုပါတယ်အဖအိုဖဖျားကိုရောအတင်းတော်ကိုကိုရောအလိုတော်အတိုင်းဦးဆောင်နိုင်ဖို့လို့ငါဝိညာဉ်မျက်စိဝိညာဉ်တော်ကိုရောဖွင့်ဟတော်မူပါကိုရောအလိုတော်အတိုင်းဦးဆောင်နိုင်သောအတင်းတော်ခေါင်းဆောင်များဖြစ်စေဖို့လို့ငါတူတယောက်ချင်းစီရဲ့အသက်တာကိုကိုရောစကားပြောတော်မူပါကိုရောအလိုတော်ကိုဖွင့်ဟတော်မူပါကိုရောနဲ့အတူနေ့စဉ်သက်တာ၌ကိုရောမိထာရရှိတော်သူများဖြစ်စေဖို့တော့ကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါလူတို့ဒီကြံစီခြင်းအပြင်သာတတ်နိုင်တယ်လူတို့ရဲ့အကြံစီကိုထမြောက်အောင်မြင်စေနိုင်တော်သူဒီကိုရောတပါးတာဖြစ်သည့်အားလျော်စွာကိုရောကိုကိုးစားလျက်ကိုရောဤအလိုတော်ကိုသိရှိပြီးအလိုတော်အတိုင်းဤအသင်းတော်ကိုဦးဆောင်နိုင်သောခေါင်းဆောင်ကောင်းများဖြစ်စေဖို့လို့ငါကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖယနေ့အထိတိုင်းကိုရောလမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပြီးကိုရောအသင်းတော်နဲ့သူယုံကြည်သူသားသမီးကြီးငယ်တူတယောက်ချင်းစီကိုကိုရောအလိုတော်အတိုင်းခေါင်းဆောင်ရသောအခွင့်ကိုကိုရောကောင်းမွန်စွာကိုရောပေးတော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဖကိုရောအသင်းတော်အတွင်း၌ရှိနေကြသောသားသမီးကြီးငယ်တူတယောက်ချင်းစီအတွက်လည်းဒရိယဆုတောင်းလိုပါတယ်အဖအိုဖဖျားကိုရောယနေ့ကိုရောရှိတော်မောက်တို့ရောက်ရှိလာသည့်အခါမှာဆိုရင်ကိုရောအကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ရောက်ရှိလာတော်သူမြောက်များစွာရှိမှဖြစ်တဲ့ဝမ်းနည်းခြင်းအပြင်တော်၎င်းကိုရောရောက်ရှိလာတော်သူများရှိမှဖြစ်တဲ့အတွားနဲ့အပြန်တူစေပဲကိုရောတူတယောက်ချင်းစီရဲ့စိတ်နှလုံးသားကိုရောစကားပြောတော်မူပါကိုရောဤတ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား တစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီအသက်တာကို ကိုယ်တော်အလုပ်လုပ်တော်မူပြီး ကိုယ်တော်နှုတ်ပတ်တော်အားဖြင့် ကိုယ်တော်တစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီအသက်တာ၌ကိုယ်တော်တည်ဆောက်စရာဖြစ်စေပြီး ကိုယ်တော်ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့ပြန်စေနိုင်မည်အကြောင်း ယနေ့ရောက်ရှိလာကြသောသူတစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီပေါ်၌တော်၎င်း မရောက်လာနိုင်သေးသောအသင်းသူအသင်းသားတစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီအတွက်တော်၎င်း ကိုယ်တော်ဒီတရိယာဆုတောင်းလိုပါတယ်။ အဖတစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီအသက်တာ၌ကိုယ်တော်စကားပြောတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်နေ့စဉ်သက်တာ၌ဝိညာဉ်ရေးရာ၌တော်၎င်း ကိုယ်တော်ကြီးထွားရသောအခွင့်ကိုကိုယ်တော်ပြင်ဆင်ပေးတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ကိုမျက်မှောက်ပြုပြီး ကိုယ်တော်အလိုတော်အတိုင်းနေ့စဉ်သက်တာကိုလိုက်လျှောက်အသက်ရှင်နေထိုင်နိုင်သောယုံကြည်သူသားသမီးမောင်နှမများဖြစ်စေဖို့လုံအောင်ကိုယ်တော်ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်သားသမီးတို့ယုံကြည်သူသားသမီးကြီးငယ်တူဦးတယောက်ချင်းစီပေါ်၌ကိုယ်တော်အလိုတော်အတိုင်းနှုတ်ပတ်တော်၌ကိုယ်တော်မိန့်တော်မူတကဲ့သို့လောကအလင်းလောကစားများဖြစ်စေဖို့လုံငါယုံကြည်သူသားသမီးကြီးငယ်တူဦးတယောက်ချင်းစီအသက်တာကိုကိုယ်တော်အသုံးပြုတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတယ်။ အဖကိုယ်တော်လူသားဖြစ်သည့်အားလောစွာလောက၌သက်ရှင်သည့်အခါမှာစုံစမ်းခြင်းမြောက်များစွာကြုံရမှာဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တော်သားသမီးတို့စန္ဒအလျောက်အသက်ရှင်ခဲ့သောအချိန်တွေမြောက်များစွာရှိမှာဖြစ်တယ်။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားအတူပါရှိလက်ကိုယ်တော်အလိုတော်အတိုင်းလိုက်လျှောက်သက်ရှင်နေထိုင်နိုင်ဖို့လို့ငါကိုရောသားသမီးတို့ရဲ့ဇာတိတဘောကိုဆွတ်လွတ်နိုင်ဖို့လို့ငါသန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားတူတယောက်ချင်းစီရဲ့အသက်တာ၌ကိုရောစကားပြောတော်မူပါဆောင်မတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖကိုရောဘုန်းတော်ကိုထင်ရှားစေနိုင်သောယုံကြည်သူသားသမီးများဖြစ်စေဖို့လို့ငါကိုရောရှင်ဖဖျားကိုရောတူတယောက်ချင်းစီရဲ့အသက်တာကိုကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ ခန္ဓာအေးချမ်းမာခြင်းဝိညာဉ်ရဲ့ချမ်းမာခြင်းနေ့စဉ်အသက်တာ၌ကိုရောဝိညာဉ်ရဲ့၌လည်းကြီးထွားခြင်းဖြစ်စေဖို့လုံးငါတူဦးတယောက်ချင်းစီရဲ့တက်တော်ကိုရောစကားပြောတော်မကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖအိုအဖဖျားဒါတင်မကသေးပဲအတင်းတော်တွင်၌နာမကျမ်းဖြစ်လက်ရှိတော်သူစေယုံတတော်သူတော်သူများလည်းရှိကောင်းရှိမှာဖြစ်တယ်။ အိုအဖဖျားတူဦးတယောက်ချင်းစီရဲ့အမိနာမကိုဖော်ပြဆုတောင်းနိုင်ခြင်းမရှိပါကိုရောရှင်တိရှိပြီးတကာလဖြစ်တဲ့တူဦးတယောက်ချင်းစီရဲ့အသက်တာ၌ကိုရောစကားပြောလက်ကိုရောအတူပါရှိလက်ခန္ဓာဤကျမ်းမာခြင်းကိုကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူပါ။ကျမ်းမာစွာနဲ့ကိုရောသားသမီးတို့နဲ့အတူတကွပြန်လည်ဝတ်ပြုကိုးကွယ်နိုင်မည်။ကိုရောဤကောင်းမြတ်ခြင်းကိုပြန်လည်ကြွေးကြော်နိုင်သောအချိန်ခွင့်ခါကိုပြင်ဆင်ပေးတော်မူကြောင်းနာမကျမ်းဖြစ်လရှိသောသူတူတယောက်ချင်းစီအသက်တော်လည်းကိုရောလက်တော်၌တအာနံပါရဲ့အဖအိုဖဖျားဒါတမကတေပဲအတင်းတော်၌ရှိနေကြသော department အတီးတီးအတွက်လည်းဒရိယဆူတောင်းလိုတယ်။အမျိုးသမီးအမျိုးသမီးများအတွက်တော်၎င်းလူငယ်များအတွက်တော်၎င်းကိုရော mission အတွက်တော်၎င်းတနှစ်တာကိုရော season ထားသောအစီအစဉ်တွေမြောက်များစွာရှိမှာဖြစ်တယ်။ကိုရောရှင်ဤလမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းအဖြစ်ကိုရောငါးလတန်တိုင်ကိုရောလမ်းပြခဲ့ပြီးဖြစ်တယ်။ကိုရောဆက်လက်ပြီးကြံရှိနေသောနေ့ရက်များနိုင်လေကိုရောရှင်အတူပါရှိလက်သားသမီးတို့လှုပ်ဆောင်သောအရာတစ်ခုချင်းစီတီကိုရောဝမ်းနဲ့ခြင်းမဖြစ်စေပဲကိုရောဘုန်းတော်ထင်ရှားစေဖို့လုံငါဖြစ်စေတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖကိုရော department အတီးတီးဦးဆောင်လက်ရှိကြသောခေါင်းဆောင်တူတယောက်ချင်းစီရဲ့တက်တော်လဲကိုရောစကားပြောတော်မူပါ။ကိုရောကောင်းမွန်စွာနဲ့ကိုရောဤအတင်းတော်ကိုဦးဆောင်နိုင်တော်သူလမ်းပြနိုင်တော်သူများဖြစ်စေဖို့လုံငါကိုရောအတင်းတော်ဘုန်းတော်ထင်ရှားစေနိုင်သောအရာများလှုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့လုံငါကိုရောကိုရောတူတယောက်ချင်းစီရဲ့အသက်တာလှုပ်ဆောင်မှုတစ်ခုချင်းစီကိုကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖအိုအဖဖျားအထူးသဖြင့်ကိုရောအတင်းတော်မှာကိုရောဤမဟာစေစားချစ်ဖြစ်သောကိုရောမရှင်အမှုတော်လုပ်ငန်းကိုလှုပ်ဆောင်လရှိတယ်အိုအဖဖျားကိုရောမြန်မာပြည်၌အမှုတော်ဆောင်လရှိရှိကြသောဆရာဝန်ခိုင်ဦးဆရာမီလ်ဆန်းဆရာကျုံထန်းဆောင်မဆာယကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။အိုဖဖျားကိုရောဤတရင်ကောင်းကိုကိုရောကိုရောဤကယ်တင်ခြင်းကိုမသိရှိတော်သူတူတယောက်ချင်းစီအတွက်ကိုရောတရင်ကောင်းကိုတည်ဆောင်တော်သူများဖြစ်တယ်။ကိုရောအတူပါရှိလက်ကိုရောသူတို့နှုတ်ရှာပါဇက်ကိုကိုရောကောင်းကြီးပေးလျက်ကိုရောဤကယ်တင်ခြင်းတရင်ကောင်းကိုကိုရောကောင်းမွန်စွာဟောပြောတက်တေခံနိုင်တော်သူများဖြစ်စေဖို့လို့ငါဆရာတို့အသက်တာပေါ်၌ကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။နှုတ်ရှာပါဇက်ကိုကိုရောဖွင့်ဟတော်မူပါ။သူတို့မိသားစုအသက်တာအားဖြင့်လည်းကိုရောဤကယ်တင်ခြင်းကိုကိုရောသိရှိနိုင်ဖို့လို့ငါသူတို့အသက်တာတူတယောက်ချင်းစီမိသားစုဝင်တူတယောက်ချင်းစီအသက်တာကိုလည်းကိုရောအသုံးပြုတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖယနေ့ထိတိုင်ကိုရောဤလမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းအားဖြင့်ကျမ်းမာစွာနဲ့ကိုရောအမှုတော်ကိုထမ်းဆောင်ရသောအခွင့်ကိုကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းရေတွက်ချီးမွမ်းပါရအဖအိုဖဖျားအတင်းတော်အားဖြင့်လည်းသာသနာလုပ်ငန်းကိုတာ၍ကိုရောလှုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့လုံငါကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါအဖကိုရောဤမဟာစေသားချစ်ဖြစ်သောကိုရောဤအမိန်တော်ဖြစ်သောကိုရောဤသာသနာပြုခြင်းအလုပ်ကိုလည်းကောင်းမွန်စွာနဲ့လှုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့လုံငါကိုရောဆက်လက်ပြီးကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖယနေ့ထိတိုင်ကိုရောလမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းအားဖြင့်ကိုရော department အသီးသီးကိုလည်းကိုရောကောင်းမွန်စွာနဲ့ကိုရောလမ်းပြတော်မူပြီးယနေ့ထိတိုင်ကိုရော department တူ department တစ်ခုချင်းစီရဲ့လှုပ်ရှားမှုကိုလည်းကိုရောအတူပါရှိလက်ကိုရောဘုန်းတော်ထင်ရှားစေတော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းရေတွက်ချီးမွမ်းပါရအဖထူးသဖြင့်ကိုရောဒါသမီးတို့အတင်းတော်အနေဖြင့်ကိုရောဗိမာန်တော်ဝယ်ယူဖို့လို့ငါပြင်ဆင်လက်ရှိပါရအဖရှာဖွေတော်သူများအပေါ်၌တော်၎င်းကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါစီစဉ်တော်ကောင်းဆောင်သူဦးတယောက်ချင်းစီပေါ်၌တော်၎င်းကောင်းကြီးပေးလက်ကိုရောရှင်ဖဖျားသူပါရှိလက်အကောင်းဆုံးသောအရာကိုရောပြင်ဆင်ပေးမိဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းရေတွက်ချီးမွမ်းနဲ့အိုဖဖျားကိုရောဗိမာန်တော်ဒီလိုအပ်လျက်ရှိပါရအဖကိုရောဤ ဘုံတော်ထင်ရှားစေဖို့လို့ငါနဲ့ ကိုရောဂုဏ်တော်ကို ယုံကြည်သူညီကိုမောင်နှမများ အတူတကွ ကိုရောချီးမွမ်းကိုးကွယ်နိုင်ဖို့လို့ငါ ကိုရောသားသမီးတို့အလိုရှိတာဖြစ်တယ်။ ကိုရောအကောင်းဆုံးကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူပါ။ ဤရာအားဖြင့် ကိုရောဝမ်းနည်းကြေကွဲစရာမဖြစ်စေဘဲ ကိုရောဘုန်းတော်ထင်ရှားစေဖို့လို့ငါနဲ့ ကိုရောဘုန်းတော်ထင်ရှားပြီး ကိုရောကျေးဇူးတော်ကို ကိုရောဗိမာန်တော်ရဲ့အောက်၌အတူတကွချီးမွမ်းကိုးကွယ်နိုင်ဖို့အလို့ငါ ကိုရောနာမတော်ကိုချီးမြှောက်နိုင်ဖို့လို့ငါဖြစ်စေတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတယ်။ ဖကိုရောပြင်ဆင်ပေးပြီးဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်း နာမတော်အပေါင်းရေးတွချီးမွမ်းနဲ့ ကိုရောပြင်ဆင်ပေးသောအချိန်ကို ကိုရောသားသမီးတို့ငတ်လင်းလျက်ရှိပါတယ်။ အဖစောင့်မျှော်လျက်ရှိပါတယ်။ အဖကိုရောအကောင်းဆုံးကိုပြင်ဆင်ပေးပြီးဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်း နာမတော်အပေါင်းရေးတွချီးမွမ်းပါတယ်။ ကိုရောအသင်းတော်တွင်မှရှိနေကြသော အိုအဖဖျားထောင်တွင်မှရှိနေကြသောသူများလည်းရှိကောင်းရှိနိုင်တဲ့ အိုအဖဖျားသူတို့နဲ့အတူရှိတော်မူပါ။ အိုအဖဖျားသူတို့ရဲ့ဒုက္ခအခက်ခဲထဲမှာ ကိုရောဤကျေးဇူးတော်ကိုရည်သွချီးမွမ်းနိုင်သောသူများဖြစ်စေတော်မူပါ။ သူတို့ကြုံတွေ့ရသောအခက်ခဲဒုက္ခပြဿနာများထဲမှာ ကိုရောအလိုတော်သိရှိပြီး ကိုရောအလိုတော်အတိုင်းကိုရောရှောက်လှမ်းနိုင်ဖို့လို့ငါ ကိုရောဤရာများကြုံတွေ့ကြောင်းကို ကိုရောကောင်းမွန်စွာသိရှိနိုင်ဖို့လို့ငါ တူတယောက်ချင်းစီအသက်တာကို ကိုရောစကားပြောတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖ။ ကိုရောအကောင်းဆုံးကိုရောပြင်ဆင်ပေးမိဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်း နာမတော်အပေါင်းရည်သွချီးမွမ်းနဲ့ အိုဖဖျားယနေ့နာနေခေမှာ သားသမီးတို့ဤနေရာသို့ရောက်ရှိသည့်အခါမှာ ကိုရောဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းရသောအခွင့်ကို ကိုရောပြင်ဆင်ပေးသည့်တာမက အိုဖဖျားမကြာခင်မှာ ကိုရောနှုတ်ပတ်တော်ကို ကိုရောချစ်တော်သားဆရာတော်အားဖြင့် ကိုရောကြားနာရမှာဖြစ်တယ်။ ကိုရောဖွင့်ဟလိုသောအရာတစ်ခုချင်းစီကို ဆရာတော်ရဲ့နှုတ်ရှာပါးစပ်အားဖြင့် ကိုရောစကားပြောတော်မူပါ။ အိုဖဖျားကြားနာရသောသားသမီးကြီးငယ်တူတယောက်ချင်းစီရဲ့နှလုံးသားကို ကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူပါ။ ကောင်းသောမြေ၌ကျသောမျိုးစေ့ကဲ့သို့ဖြစ်စေဖို့လို့ငါ တူတယောက်ချင်းစီရဲ့နှလုံးသားကို ကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖ။ အသွားအလာနဲ့အပြန်မတူစေပဲ ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့ဤနေရာမှာကိုရောထွက်ခွာနိုင်ဖို့လို့ငါ တူတယောက်ချင်းစီရဲ့စိတ်နှလုံးသားကို ကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖ။ အိုအဖဖျားဝင်ငါမဲ့ဆရာတော်ရဲ့အသက်တာနှုတ်ရှာပါးစပ်ကို ကိုရောကောင်းကြီးပေးလျက် တူတယောက်ချင်းစီရဲ့နှလုံးသားကို ကိုရောနှုတ်ပတ်တော်နှုတ်ပတ်တော်အားဖြင့် ကိုရောတူတယောက်ချင်းစီရဲ့နှလုံးသားကိုထိုးခွင်းတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖ။ ကိုရောကျေးဇူးတင်တယ်။ သားသမီးတို့အသင်းတော်ယုံကြည်သူသားသမီးကြီးငယ်တူတယောက်ချင်းစီကို ယနေ့ထိတိုင်ကိုရောလမ်းပြကွယ်ကွယ်ကပို့ဆောင်တော်မူပြီး အတူတကွကိုရောဤဂုဏ်တော်ကိုချီးမွမ်းရသောအချိန်ခွင့်ခါများကို ကိုရောအပတ်စဉ်ကိုရောပြင်ဆင်ပေးလျက်ရှိတော်မူသောကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတော်အပေါင်းရေးတွချီးမွမ်းတယ်။ ဤနေ့ကိုရောရှေ့တော်မှောက်သို့တိုးဝင်ပြီး ကောင်းကောင်းဆုတောင်းလျက်ရှိကြသောသားသမီးကြီးငယ်တူတယောက်ချင်းစီပေါ်၌ကိုရောထမလာသောငြိမ်သက်ခြင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းပျော်ရွှင်ခြင်းဆုကျေးဇူးအတိတ်ကိုကိုရောတွန်းလောင်းတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရအဖ။ ကြံရှိနေသောအချိန်၌စက္ကန့်လုံးစုံလဲကိုရောလက်တော်၌အနံနဲ့ကိုရောဘုန်းတော်ထင်ရှားစေဖို့လုံငါဖြစ်စေတော်မူပါ။ ကိုရောဆုတောင်းခခြင်းတစ်ခုချင်းစီကိုအမိနာမတစ်ခုချင်းစီအပြင်ဖော်ပြဆုတောင်းနိုင်ခြင်းမရှိတော့ညာလဲအေမာနွေလာဖျားကျွန်ုပ်တို့နဲ့တူရှိတော်မူသောဖျားသည်သားသမီးတို့နှုတ်မှကိုရောမတောင်းလျှောက်ခင်ကြရမှာဆာ၍ကိုရောရှင်သည်သားသမီးတို့လိုအပ်ချက်ကိုကိုရောရှင်သည်သိရှိပြီးကာလဖြစ်တယ်။အောဖဖျားသားသမီးတို့လိုအပ်ချက်တစ်ခုချင်းစီကိုကိုရောအလိုတော်အတိုင်းဖြစ်စေပြီးကိုရောပြင်ဆင်ပေးသောအချိန်တိုင်း၌သားသမီးတို့ဆုတောင်းတန်ကိုရောနားညောင်းပြီးအဖြေပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရဖာကြံရှိနေသောအချိန်၌စက္ကန့်လုံးစုံတဲ့သူသားသမီးကြီးငယ်သူတယောက်ချင်းစီအသက်တာကိုရောလက်တော်၌အသက်တဖန်ပြလဲဆုတောင်းစကားနာနဲ့တေချင်းမြတ်စုမောင်အောင်မြင်သောသခင်ခရစ်တော်ယေရှုနာမမိပြုလက်အတူတကွဆုတောင်းကြရဖာဖျားသခင်အာမင်။ က Hlaremh do a kan sakpiaktu kan mino pawl cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kaa tel lo hen nan thiam deuh rua ka ti. Caan pek i hlacawn hi a har taktak. Atu hmanh kha nizan Chin hau pumh dih hnu le 11 le cheu lakkar an cawnmi lawng si rih mu mah kha. Caan pek hi a fawi bak lo hika hmun ah i hi bu ah zarh hnih voi khat dan hrawng in hlarem an kan sakpiak khawh lengmang mi hi Khrihfabu zatepi zong nih lunglawmhnak bia chim an duh cio ṭheo lai tiah ka ruah. Hmailei caan zong ah pehzulh tein Khrihfabu ca le Pathian ca i pek ko u ti kha zaangfah nawl bantukin forh zong kan hin duh hna. Atu caan cu thawngṭha bia kan ngaihnak caan si cang lai i kan thinlung tein thlacamnak te he rak i timtuah cio hna usih law kan siapa nih tu nih a kan chimhmi hmangin kan nunnak a thlarau lei in thazaang kan rak lak khawh cio nakhnga kha thinlung kutka kaupi on in thlacamnak te he tu cu thawngṭha bia kan ngaihnak si hna lai i thawngṭha bia chimtu dingin kan pastor Reverend Thawng Kung Jesuh Khrih min kan sawm. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah damnak he kan nunlam a kan hruai a kan zaangfahtu kan bia kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei ah rak chuak khomi zumtu fale vialte Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Nihin ah Khrihfabu hmunkhat tein kan i tong ṭhan hna. Pathian nih a kan zaangfah zarhkhat chung kan nun lamhruaitu Pathian a si i kan fale te tiang in hmaipanh tein lunglawm tein kan i tong hna. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nihin ah hika ah kan nu le zong an kan tlawng. Hika te ah zarhpini he aa tong thiam tein kan sin te ah caan an kan hmanpi tikah hin an cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim kan duhmi a si. Kei hi HBA minister ka si, HBA pastor a um liomi ka si i hika ah HBA kan caah cun kan nu le kan pa taktak kha an si hna i nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Hika ah kan hna nih a theih lengmangmi, a langhlat kan hmuh lengmangmi kha sia Kenneth i a chung zong kha ka hun atu ka hun hmuh tikah khan kan thinlung ah khin lawmhnak tampi a um. Kan nu le Laimi vialte kan nu le kan pa taktak kha nan si tikah muihmai atu bantuk tein mipum min kan i hmuh khawhmi, kut kan i tlaih khawhmi hi a sunglawi tuk hringhranmi a si. Hakha ah kan ummi kan thiam na lo bu ah khin CACC ah Laiholh ruatkhangtu committee khin ka tel ve. Cu ahcun a rak kan cawnpiak i meeting caan te ah hin kan i hmu tawn i lunglawmhnak hi tampi kan chim tawnmi a si. A kan chimhmi chungah ka philh kho lomi cu holh pakhat hi na thiam le thiam lo ti hngalh na duh si ahcun pehzulh in suimilam pakhat hrawng hun chim law cu holh na chim khawh si ahcun cu holh cu na thiam tinak a si tiah a rak kan ti i ka tuak i Kawl holh ka chim i Kawl holh hi ka rak thiam lo i Lai holh tu kha pehzulh in kan hei chim khawhmi kha a si. Mirang holh chinchin cu minute 5 zongah khan a dih i amah nih a kan chimhnak thawng ah khin aw holh ka thiam maw thiam lo timi khi amah sin ah khin kan pale sin khin kan cawnmi khi a si i kan i lawm ngaingai ti kha hun chim ka duh ṭhan. Nihin ah kan dihlak tein Cathiang relṭi awk le hmunkhat te thazaang lakṭi awk i kaa thimmi cu Matthai Thawngṭha a ngan 6 caang 19 21 tiang kha a si lai. Nihin cu pekchanhnak kong kha ka hun chim lai. Pastor kan ṭuan chung te kha caan tawite lawng a si tikah pekchanhnak hi kan lung a fiangmi tampi a um. A fiang lomi tete ka hun hmuh pah tikah hin ka sia a herh ngaingai. Zei ruang dah ti si ahcun kanmah ca kha pastor nih evangelist nih peknak kong an chim i anmah ca a si ti kha mi cheukhat a lung a fiang lomi nih khan an chim tawn. Asinain kannih kha kha bantuk kha kan i tinhmi kha a si lo. Kan hnulei zongah ka chimmi peknak kong tampi chim zongah Laimi nih pastor te rum lakin lahkhah a pemi hi vawleicung dihlak ah khoika Khrihfabu hmanh an um lo. I cucaah cun ka thin a phang lo hrimhrim i zalong tein kei cu ka hei chim ko. I tuchun caan zong hi chim kaa tim. Nikum ah voikhat ka chim cang i cucu aa cinkenmi zong nan um kho men. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin hun nolh ṭhan, hun chim ṭhan kha ka duhmi a si. Kan sining kha tlawmpal a donghnak lei ah a hun lang te lai i hika ah kan nu le kha kan nu le kan pa kha nan si ko caah khan nan kan phuanpiak lai lo i hika nan um chung tu ah khan nan kan cawnpiak lai, nan kan chimhhrin lai ti kha nan hngalh zong ah kan sining kha kan dernak Laiholh ah paam pheh chia ti kha si. Kan paamnak le kan sining kan derthawmnak kha i pheh awk ṭha lo. Kan sining kha a hun langh lai tikah keimah thawk in tlawmpal a hmai a sinpi lomi nan um si le ka ngaithiam te u ti kha hun nolh ṭhan zaangfah nawl kan hun duhmi a si. Ka hun rel lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an bauh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chawva khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an bauh i an fir khawh lonak vancung tu ah khan nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Vancung khua ah hin kan chaw khong u si ti kha tuchun caan ah hun chim ka duhmi a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan theih dih bantukin Biakam Hlun chung i cheuhra cheukhat a pe hmasa bikmi cu Abraham a si ti kha kan theihmi, kan hngalh dihmi a si. Hika ah Melkhizedek tlangbawipa sinah a pek timi kha ralram in teinak a hmuhmi, lawmhnak a hmuhmi kha tlangbawi sinah a pek ti kha hika ah kan hmuhmi a si. A pahnihnak ah cun Jacob a si ti kha kan hun hmuhmi a si. Genesis 28 chungah Jacob cu a zaam. A zamnak in cuticun a nun kha zei kan ti lai, khuakhat hnu khuakhat a hun pal tikah hika ah a thinlung kha a nau a hleng, sorry, a u a hlengtu pa a si tikah an ka thah sual lai, ka lam a tluang lai lo cucu timi kha thinphannak tampi a ngeimi a si i cu a thinphannak vialte chungah cun he tiah a lungre thei tuk a thla a cam ve. A cam tikah Bawipa, atu ka khual lammi na ka tluanter a si ahcun na ka umpi lai, na ka huhphenh i rawl le hnipuan na ka pek i ka pa inn ah him tein ka kir ṭhan ahcun nangmah cu ka Pathian na si lai. Na ka pekmi thil vialte cheuhra cheukhat kan pek lai ti kha bia aa kammi a si. Cuticun a biakamnak ningin hika ah Jacob nih hin a tuah ti kha kan hmuhmi a si. I a tang te ah cheuhra cheukhat hi Bible cacang Genesis 28 chung i Jacob nih bia aa kammi te chungin hika ah William Colgate timi pa hi a nun a thlengtu Bible cacang a si ve. Colgate timi cu kan theih dih ko, hasi ṭawl ha ṭawlnak si min te kha si. I a min cu William Colgate ti kha a si. England mi si, nan theih dihmi si lai, ka hun nolh ṭhan lai. England ah a ummi ral ruangah, an ram chung i ral ruangah US ah rak pemmi an si. A pa cu mi sifak a si, lo a thlomi te a si. Cuticun hi William te hi kum 19 a si ah keimah tein miharsa an si tikah keimah tein business company maw zeimaw te ka tuah lai timi kha biachahnak a ngei. Cu tikah cun chatphiat le khi haṭawlnak ti kha mah pawl hman awk te kha amah tein a chuah. A chuah i cu ahcun a company kha a sung dih a dihlak in. A sung dih tikah a hawile nih thazaang an pekmi cu Pathian cungah hi na thinlung chia ko law hi na sunghnak vialte na lungretheihnak vialte hi Pathian sinah amah sinah zumhtlak tein na hmuhmi thluachuahnak chung zongin Pathian sinah pe law cheuhra cheukhat pe law fel tein Pathian hi zum law thluachuahnak na hmuh ko lai ti kha hika ah Jacob i Pathian sin i bia aa kammi Bible cacang te kha Jacob zong a lam a tluang lo sihmanhsehlaw hi thil vialte a tuah ruangah hin Jacob cu thluachuah hmumi a si ti kha a hawile nih an chimh. Aw a si maw a ti. Kha mino te a si, kum 19 te a si. Cu ahcun hi thazaang Bible cacang kha Genesis 28 chung kha a hun rel ṭhan tikah aw Jacob zong pei a lam a tluang kha a ti. Cu ahcun Pathian sinah thla a cam, thinlung dihlak khan amah kha a bochan. Cuticun thil fate kha hun tuah ṭhan, a tuah ṭhingmi hi a ṭawlnak le chatphiat ṭukṭak kha a chuah ṭhan. A hun chuah ṭhan tikah a hmuhmi chungin cheuhra cheukhat kha a pek. Cheuhra cheukhat kha caan hmaan tein hmaan tein a pek peng tikah a sau tuk lai caah a tuanbia tawite kan hun chim ko lai i a pek peng tikah a company kha a tla cikcekmi kha a hun ṭhangcho, a hun ṭhangcho. A ṭhangcho i ziah Pathian hmai ah zumhtlak tein kan um kan pek a si ahcun ṭhennak pei si hi karhnak pei si hi thluachuah muhnak pei si hi ti kha a ruah tikah a hmuh tikah cheu zakhat ah 20% a pek. A pek i a tam chinchin in a hmuh. Cheuhra cheukhat si ti lo mu. Cheuhra cheu thum kha a hun pek tikah cun a rum chinchin, a rum chinchin. Cu tikah cun aw Pathian sin i felfai tein cheuhra cheukhat pek hi thluachuah hmuhnak pei a si hi timi kha a hun i fian tikah cun a tuanbia cu nan theih dihmi a si i a rum tuk cang, a company a ngan tuk cang i a rum tuk tikah America nih Bible Society timi khi amah nih tampi a pek hna, phaisa a hlut hna, a dirkamh hna, an i lawm tuk i holh tampi in Bible ca an lehnak i zung rianṭuantu vialte lahkhah tampi an pek i American Bible Society nih tampi Bible ca an chuah. A lak in an phawt i ram kip ah an phawt tikah Pathian mi vialte hna Bible zalong tein kan rel khawh tikah Pathian he pehtlaihnak ah zeitluk in dah Pathian nih thluachuahnak a pek ti kha a hmuh tikah Cu ahcun American Bible Society nih Bible sianginn university pakhat an derh. Cu tikah William Colgate hi a thih hnu ah cu min cu The University of William Colgate tiah a min in atu ah New York ah um ti kha kan theihmi a si. Cu ahcun fa pahleikhat a ngeih hna. Fa pahleikhat a ngeih hna i fel tein cheuhra cheukhat a pe pengmi pa a si tikah amah pastor si lo, Khrihfa upa lawng ṭuanmi si. Fel tein cheuhra cheukhat a pemi si caah fa pahleikhat hi an dihlak in cu Bible Society rianṭuannak ah rian an ṭuan i William Colgate te inn ah hin zu timi hi a fale nih voikhat zong an ding bal lo, voikhat zong hi an inn ah an luhpi bal lo an ti. Kha nihin ah ruat hmanh usih. Cheuhra cheukhat kan pek lo ruangah, kan fel lo ruangah kan chungkhar cio ah zeitluk buaibainak dah kan ton. William Colgate cu Pathian sinah a sung dih, a rianṭuanmi vialte a sung dih na tein a hawile nih Bible caan rel thazaang an peknak thawng fel tein a pek peng tikah a rum chin, a rum chin. A ngeihmi fa vialte minung pahlei khat an dihlak in zu dingmi pakhat hmanh an um lo. Pathian rian ṭuanmi lawngte an dihlak in an cang dih. Hi thil vialte hi zei in dah chuah ti si Pathian sinah thluachuahnak tingcomi felfai tein a pe pengmi a si ruangah khan a si. Nihin ah kannih zong kannih zong cucu dirhmun a cheuhra cheukhat cu Israel mi caah a si tisik an hna kha rak chuahpi u tiah an ti. Kannih biakam thar caah cheuhra cheukhat um lo, pek a herh lo tiah a ruatmi a chimmi kan tampi. Aa fiang tukmi pawl cu nihin ni caan tiang an tuah peng, thluachuahnak an hmu peng. Nepiro i pastor a ṭuanmi Reverend Timote Pahrang kan sinah Hakha ah khual a tlawnnak ah zarhkhat leng an nupa in an caam. Nepiro biakinn sak lio ah Hakha ah fundraising a tuah i kan inn ah zarhkhat leng a caam. Thawngṭha kan chim bia a kan ruah. Cu lak i ka philh khawh lomi cu cheuhra cheukhat mission rian ka ṭuan zeitluk ka si a fah zongah ka pek peng ruangah ka fale hi ca an thiam an ti. Hawi nih cun cu rian kan hmuh khawhnak ding ca kha rian kan hmuh khawhnak ding ca tiah ting 30 min zung rian kha let an ṭhu an nawl hna ting zakhat an pek hna ka fale rian hmuhnak ding caah fangkhat hman zung rian ka hal bal hna lo bawi ka tong bal hna lo a ti. Zei ruang dah si tiah ka fa kan chimh lai a ka ti. Cheuhra cheukhat pastor ka si bu ah mi nih laksawng an ka ṭhenhmi vialte caan hmaan tein ka pek ruangah Pathian nih ka fale vialte thluachuahnak a pek a ti. Cucaah nihin ah hin kannih zong ah cheuhra cheukhat cu biakam hlun a si. Israel mi ca a si, nawlbia a si kan kha vialte kha hun ruat ṭhan hmanh u, hun ruat ṭhan hmanh u. Hika ah Moses nawlbia kan hmuhmi kha Leviticus 27 chungah ramchung thil cheuhra cheukhat vialte sin cu ramchung in thlakmi thlaici a si ah thingkung hna theitlai an si ah Bawipa ta an si, Bawipa caah a thiangmi an si. Bawipa caah a theimi nih cun an hringso an cinthlakmi vialte Pathian sinah an chuahpi. Moses nawlbia chungah Deuteronomy 14 chungah kan hmuhmi cu kum thum dongh lengmang ah cu kum in nan vuimi cheuhra cheukhat vialte cu nan chuahpi lai. Nan khua chungah nan chiah hna lai. Mipem le pa ngei lo le nuhmei hna nih cun an rat i an ei i an khimnak ah nan chiah hna lai. A ti. Kha cheuhra cheukhat cu mi zei nih dah an ei lai timi kha kan kal ṭhan te lai. Kum thum dan ah an chuahpimi vialte kha cucu mipem pa ngei lo nuhmei ngakṭah nih an ei lai ti kha a si. Biakam Thar chungah Matthai 23 caang 20 le caang thumnak ah phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna Jesuh nih a timi hna kha a si. Nan ca ngaihchia a va si dah midepde hna Tihang ṭamhnak putinan te hna, hammuai te hna, aithing te hna hmanh kha cheuhra cheukhat ah Pathian sinah nan pek. Sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a simi a timi dinnak le mi zaangfahnak le zumhawktlakmi sinak hna cu zeihmanh ah nan rel ṭung lo. Hi hna hi pei nan tuah awk a si cu, a dang zong kha daithlanh hlei loin a ti. Hika ah cheuhra cheukhat a biapi lo tiah nan chim lengmangmi kha nan chim tawnmi kha hnihkhat nih nan chimmi kha mu. Hika ah dinnak cu a si sihmanhsehlaw a dang zong kha daithlanh hlei lo in ti cheuhra cheukhat zong kha daithlanh hlei lo ding kha hika ah a chimmi a si. Zeitindah kan pek lai? A thli tein mi theih lo tein kan pek lai. Kan Khrihfabu zongah thawhlawm kan senh tikah a thli tein a senhmi, a thli tein ti tikah min lo in a senhmi nan um. Kha pawl kha Biakam Thar nih a kan cawnpiakmi a si. Numei nu nih a ngeihmi dihlak kha Pathian sinah a pek. Dihlak pek khi a si. Porhlawtnak he na pe lai lo. Cun mi zei ca dah kan pek lai? Tlangbawi caah ti kha kei pastor ka si caah tlangbawi ca cu ka hei chim lai lo. Sinatein ka khatte ka hun tenh ta lai. Ah, lahkhah an hun suai. Ah, a za tuk khi zat cu. Hi vial hi cu a dangdang hi kan hman lai ti kha a hnu ka hun chim ṭhan te lai. Mi zei ca dah si ti nuhmei ngakṭah buangro le tlangbawi ca a si ti kha ka hun chim duhmi a si. Kan hun len rih lai. Cheuhra cheukhat cu Bawipa ta a si. Khoika dah kan hman lai timi kha Levi phun cawmnak caah hman kan hman lai. Number 18 chungah Levi mi cu an cawmnak chungin Levi mi zong nih khan an pek ve lai ti kha a si. Cun mipem pa ngei lo tunai kan rak relmi kha nuhmei ngakṭah caah kan pek lai. Tlangbawi le Levi, Levi zong nih pek ṭhan ding Bawipa upatnak caah thei, theitlai zong kha nan pek lai. Cheuhra cheukhat cu zeidati nithum dan lengmang ah nan rak chuahpi lai a ti. Cheuhra cheukhat cu kannih cu thlakhat voikhat lah kha a thomi kan si. thlakhat voikhat kan chuahpi a hmaan ko. Sihmanhsehlaw a caan ahcun inn lei kuat kha kan duh tikah kan hun chiah tam deuh seh tam deuh seh kan ti tikah cu tam deuh seh na timi cu khuama caan ah naa cawi ṭhan. Kan i cawi ṭhan cu cheuhra cheukhat cu cawi phung si lo. Khon na tlawn i na khon na khon ni kha vialte kha sau tuk na khon si ahcun ningcang lo a chuak ṭhan lai cu cheuhra cheukhat cu. Cucaah nithum dan in na Pathian sinah na rak chuahpi lai ti kha hika ah a kan cawnpiakmi a si. A hme tuk i a chim in ka rak chim lai i zeiruang dah cheuhra cheukhat hi kan pek lo? Zeiruang dah cheuhra cheukhat hi kan pek lo? A tanglei ah tampi ka hun chim te lai. Pek awk a hngal lomi hrimhrim dah kan si ti hi khua ka ruat. Pek awk hi pek awk a si si lo ti hi a hngal lomi maw kan um hnga? A si lo dah kan sian hrimhrim lo dah a si hnga? Kan hngalh ko nain kan hngalh ko nain hika zawn cu ka pe lai lo tiah a timi zong maw kan um hnga? Pek a herh lem lo tiah a ruatmi zong maw kan um hnga? I cheuhra cheukhat pek lo ṭih a nunnak kha tampi kan hmuhmi a si. Suingun chawva khika ah ka hun chim ti lai lo, a sau tuk lai i Lot nupi nih hakkauhnak duhfahnak in a ngeihmi a hun hnulei a hun mer ṭhan tikah a hun zoh ṭhan tikah cun cite tungah aa cang timi kha kan hmuhmi a si. Akhan zong hi khua cu nan tuk tikah ai khua cu zeihmanh nan la lai lo a ti. Suingun chawva hun hmu tikah a mit a thi tuk i tuah hlah timi vialte a tuah ruangah an chungkhar dihlak in thah a tongmi a si ti kha kan hmuhmi a si. I kan kaltak rih lai i zei lungput in dah kan pek lai timi kha ka hun chim ta lai. Lungtho tein pastor nih kan chim ruangah a tukum cu cheuhra cheukhat kan treasurer te sinah ka min um sual lai lo ti i min voikhat te hun tinak ca i na pek sual ka pek sual lonak ding kha a biapi ngai. Lungtho tein siang tein zumhnak he Pathian sinah kan pek lai ti kha hun chim hun langhter ka duhmi a si. I zeitindah kan pe lai lo next ah khan na sian zat kha cheuhra cheukhat pek a ngah lo. Tingkhat kan hmuh ahcun thonghra pek cu a fawi ngai. Tlawmpal te kan lah kha ting 60 hrawng, ting 80 hrawng a hun phan. Cu tikah cun ting riat hrawng hun pek ding si cang. A tam tuk e, mah zat biakinn hun chuahpi ding cu ti kha. Cheuhra cheukhat cu na sian zat pek a ngah lo. Amah le a si zat te kha zeicahtiah na pek lo zongah Pathian ta a si. Cu Pathian ta cu naa chiah tikah nangmah cu zei na si? Makhan a si. A tling lo in na pe fawn lai lo. A tling lo in na pe lai lo. Cun tam tuk pek zong kha cheuhra cheukhat a si lo. Cun cheuhra cheukhat hi i cawi ngah lo tiah tunai ka chim kha Leviticus a ngan panga cang hlei nga nak ah. Cheuhra cheukhat cu i cawi phung si lo, i cawi hlah u. Mi nih an kan theih lo tiah nan ruah men lai nain cu a thli tein phaisa keng tahchunhnak ah hika cun a um lai lo. Tahchunhnak ah nubu phaisa ka vei ta lai, Khrihfabu phaisa a thli tein thli tein ti lengmang mi kha nangmah na sifahnak ding caah a si. Rak tuah hrimhrim hlah. Rak tuah hrimhrim hlah. Na cawi sual le mi theih lo a thli tein ka pe ta ko zarh khat ca thla khat ca na ti sual ahcun thilrit nih an tlak sual tikah na tuar kho lai lo. Nangmah ca fahnak a si i cheuhra cheukhat hna i cawi phung a si lo. A karh zong in Khrihfabu nih a karh zong in cawih phung a si lo. Ban ah kan chiahmi cu him seh tiah kan chiah ruang a si. Ban cu a duh le a tlawmte a karh lai, a duh le tampi a va karh lai i a himnak ding caah kan chiahmi a si. A tu caah kan chiahmi si lo. I cucaah cun hika ah cheuhra cheukhat kha kha bantuk kha pek kha a ngah lo, i thlen zong a ngah lo. I Lai lei ah cun meheh kha fater kha an chiah. vai a chuah kha ṭha tuk tikah an mitthi i an chungkhat lila an i thlen cu. Bible ca kan fian lo tuk hin kha bantuk kan tuah lengmang kan pi le kan pu nih an tuah kan nu le kan pa nih an tuah kanmah nih kan tuah tikah kan si a fak peng ko lai kan si a fak peng ko lai Cucaah cun cheuhra cheukhat zong hi mah duhnak hmun ah pek khawh a si lo. Next. Khika ah kan hmuhmi cu khoika dah kan pek lai ti kha Bawipa nih a thimmi hmun a um. Cucu khoika dah kan pek lai ti cun thawhlawm inn ah kan pek lai. Biakinn ah kan pek lai. Kannih cu system a ṭhat tikah bank hna kan i kua. Bank hna voikhat ka, ka hun hmuh i Khrihfabu pakhat cu an kholh ah khan phaisa fang in kholh kha um ti lo. An tik khan atu bantuk khan te an tik te tete khan phaisa an kholh i system ruang ah si. Kei chim duhmi cu thawhlawm cheuhra cheukhat hi na duhnak hmun paoh ah na kuat a si ahcun tahchunhnak ah Na pa maw, na u maw, na ṭa maw, na zei na chungkhat maw, pastor a ṭuanmi um hmanh na zaang a hi fak ngaingai. Aw, ka cheuhra cheukhat hi tiah na kuat peng si ahcun nangmah sifahnak nih an phak lai. Na te na fa zoh hmanh. Cucu pastor nih kan hmuhmi a thil a tampi. Nangmah duhnak paoh ah cheuhra cheukhat kha va zam len kha va zam len kha thluachuahnak a si lo. Thluachuahnak a si lo. Thawhlawm inn ah Pathian inn ah kan chuahpi lai i cucu Bible fial ning a si. I next ah kha CMC kan phan. CMC cu kan cheuhra cheukhat khi vial kha nikum kan hmuhmi a si. Thonghnih le kum 25 cu thlanga te lawng si rih caah ka chim lai lo. 24 ta kan pek kha nan theih dihmi a si. Member 321 kan si. Tukum ah minung pasarih an lut chap i cu ahcun kan si. Nikum tiang ah 314 kan si. Ngakchia kan fale kha minung 40 an si. Kan fale zingku te hali hana te pawl khan dihlak rel chin 40 an si. Upa kha cheuhra cheukhat a pe khomi kha 274 kan si. Sihmanhsehlaw kum khat chung kan hun i zoh tikah cheuhra cheukhat a pemi minung 123 lawng kan si. Kha kan phuang hlah umu ka timi kha kha si. Cheuhra cheukhat a pemi 123 lawng kan si. A pe lomi 151 kan si. I siangngakchia hi minung 60 hrawng kan um. D2, D4 mu. Minung 28 nih kan pek. Minung 28 lawng nih kan pek. Pa rian a ṭuanmi single hi 124 hrawng kan um. Minung 29 lawng nih kan pek. Zakhat ah 31% lawng kan pek. Siangngakchia kan dihlak vun i zoh ṭhan cio hna usih. Kan pekmi hi zakhat ah 46 lawng kan pek. Nu single khi single kan ti tikah chungkhar he a um lomi khi mu 64 hrawng kan si. Minung 22 nih kan pek. Minung 22 nih kan pek. Zakhat ah 34 lawng nih kan pek. Chungkhar hi 43 kan um. 34 nih kan pek i 79% kan pek. Kha nan hmu fiang maw fiang lo dek khikhi kan si. Siangngakchia khi lingmo yong pawl kha si kha kha si ko selaw tunai percentage ka chimmi kha khiti tein ka hin langhter bia kha si. I ka hei chim duhmi cu nihin ah CAC, CMC member ka si ti hi zeitindah na lung a fian? Zeitindah na lung a fian? Hika pastor te nih thlacam piak ah hin a dih ti maw kan lung a fian. Asilole rianṭuannak ah kaa tel ve lai, ka thazaang kaa tel ve lai ti hi maw a si maw? Ka chiat ka ṭhatnak cu hi Khrihfabu pei a si cu ti maw na lung a fian maw? Zeitindah na lung a fian ning a si? Ruat hna u sih. Ruat hna u sih. Hika ah CMC ah Khrihfabu cu kanmah tein aa zohkhenhmi kan si. Kanmah tein rian a ṭuanmi, mission rian a ṭuanmi, zeizong zeizong vialte aa zohkhenhmi kan si. Kanmah thazaang tel loin zeitindah zeitindah hi Khrihfabu cu a ṭhen khawh lai? CMC cu hi vialte hi rian kan ṭuan lai i ah hiti hin saduh kan thahmi vialte kha kanmah cio nih kan i tel i rian kan ṭuan kha a biapi ngaingai. Cucaah siangngakchia kan si ah, hika rian a ṭuanmi kan si ah, kan nu le kan pa kan si ah, ah kei cu hika lei lai lei ah ka member ka nu le ka pa an si, cucu an si khum cu member ka si tiah na ruah khawh men. A dihlak in hika ah rak chuahpi u tiah kan in ti ngam bak hna lo. Sihmanhsehlaw i tel bak lo i hika member si hi hihi cu kan si deuh rua lo, kan si deuh rua lo. Ah, Khrihfabu cawlcanghnak rianṭuannak vialte ah na thazaang kan in herh ko. Na thazaang kan in herh ko. Cucaah nihin ah hin hi vialte kan thazaang kan sining hi na hmuhmi kha a si ko. Kan fale cu minung 40 hrawng cu rian an ṭuan lo zeiti awk a ṭha lo. Minung 274 chung i 123 lawng nih cheuhra cheukhat kan pekmi nikum ah tingthong hnih le 450 kan pek khawh. Thazaang nan chuah khawh. Minung 200 hrawng hmanh i tel u silaw CMC hi zeitluk in dah a ngan hnga? Zeitluk in dah rian a ṭuan khawh hnga? Cucaah khua rak ruat ve law ti kha a hun chim ka duhmi a si. Leiba cawh cu si lo. I na thluachuah hmuhnak ding caah a cunglei ka chimmi kha ka hun chimmi a si. Aw mah te kha siseh law thong hnih le kum 24 chung i kan phaisa hmannak te kha a si. Kan hmuhmi dihlak kha khikhi cheuhra cheukhat a si. A tang bik kan hmuhmi cu thong hnih le zariat le something kha a si. Thawhlawm ah khizat kan hmu Bawipa zanriah i ka thawhlawm kan kholhmi ah a si. Pastor le CE siamah te lahkhah i kan pekmi cu kan hmuhmi vialte chungin 10% a si. 10.5 a si. Mino caah kan hmanmi cu 0.0069 a si. A ca kha an fiang deuh men lai. Nubu caah kan hmanmi cu cu ṭhiamṭhiam 0.0069 si. Mission caah kan hmanmi cu 3.47 a si. CE caah kan hmanmi cu 0.74. Camping caah kan hmanmi cu 10.84 a si. Kan ram dothlennak caah 10.29 a si. Building fund ah kan chiahmi cu 3.47 a si. Endowment fund phaisa khonmi biakinn cawk tenak ding ca kan khonmi 34.7 a si. Kha hitihin hun chim ka duh. Mino hna cawlcanghnak ah thlarau lei ah nubu zong CE zong tiah kan kaa nih a chim na tein Khrihfabu nih tha kan pe maw ti cu kan phaisa hmanmi nih a langhter. Mino hna i hlep-hlau tuah u cucu kha kha kan ti. Mino ca kan chiahmi cu 0.0069 a si. 1% zong kan hmang lo. Kan fale hi vancung ah kan i kaipi lai he thla kan campiak. Khrihfabu nih zeidah kan zero a si. Biakinn cu na duh chungin dot-hra zong sau si law biakinn nih an khamh lai lo. Phaisa biakinn ca cawk te dingmi 34.7 kan chiahmi hi ruat usih. Nihin ah American ram ah zanzan tianzan ah Reverend William Khen Cung Bik nih a kan cawnpiak. Kum khat ah biakinn thong li leng an khar ti si. Kan biakinn cu zeitluk hmanh a va ngan mangtara zong sau selaw nihin ah kan fale hika biakinn bite ah kan fale an rak chuah ṭung lo. An rak chuah ṭung lo. Zei kan tuahnak lai? Kan fale suingun chawva kan timi hna 0.0 in kan zohkhenhmi hna hi vitamin zong dit pa awk pei si cu, rawl thaw zong pek awk pei si cu. Kan pawngkam ah Korea caah khi kan siate pastor sawm awk ramdang ah an tam tuk. Kha cu nakin dothlennak ah kan kan kuat ko. Kha cu kan har lio caan a si. Kha kan tuaktanmi hi zei hi dah ka lawhter ti si ahcun Lailei ah he tiah thideng in tlakrawh in duh taktakmi pa nih hun sak hun sak hun sak i tlakrawh inn cu a duh tuk i a chungah ummi zingfatin ngapi aa mehmi bantuk khi an si. Ngapi a ei ahcun zeiti hmanh in a thluak a karh lai lo, a fim lo hrimhrim. Nihin ah na hmuhmi vialte ka hmuhmi vialte hi zeicahdah kan hman? Ah, mino kan in dawt ko hna, nubu kan vei ko hna, kan ka kan chim lengmang hna i kan sining kha hihi a si. Meeting agenda, general meeting tikah rak ruat ve te law ti kha rak ruat ve te. Kan nunnak ah zeidah a biapi, zeidah a biapi? Zeizawn in dah kan i kan i thlop lai, zeizawn dah kan i zohkhenh lai ti kha a biapi ngaingai. Cucaah nihin ah hin nan thinlung ah kan chiahpiak u. Kan phaisa Pathian nih a kan zaangfahmi hi a hman zia, a tawlrel zia, kan ṭhanchonak ding caah hmang u si ti kha hun chim ka duhmi a si. Cucaah Cathiang ka relmi kha vancung khua ah kan caw khong u sih, vancung khua kan chaw kong u sih. Kan chaw umnak ah kan lung zong um ve seh. Nihin ah CMC ah zeihmanh cheuhra cheukhat na chiah lo si ahcun CMC hi tihin hei tahchunh ning law tlangval hei si i nungak pahra hrawng a ngeimi pakhat kha a thinlung a um lomi pakhat deuh sin a thinlung ummi ti bantuk khi khin aa lo. Na thinlung ah hin a rak um rua lo ti kha mu. Ka thinlung ah hin a rak um rua lo CMC hi. Na thinlung a um ve ko a si ahcun kan chaw a umnak ah kan lung zong a um ve awk a si ko ti hi hun chim ka duhmi a si. A donghnak te kha thawhlawm kan kholhmi khi nikum ah mah zat khi kan hmuh. Minung thawhlawm cu ngakchia hi upa he kan dihlak kan thlak dihmi a si. 321 in kan hmioh tikah khikhi vial khi a chuak. Zarh 50 le zarh thum a si i minung pakhat nih thawhlawm kan thlakmi hi thongkhat le zathum le fang 13 a si. Thongkhat caan a thlak lengmang mi ka thlak lengmang mi hi na ning a zak lo maw? Ka ning a zak lo maw? Pathian hmai kan khap lai maw? Thongkhat le zathum lawng nih a ciah. Bawipa zanriah thlakhat voikhat kan hmanmi mizaw zohnak ee kan timi kha khavial khi kan hmuh. Bawipa zanriah cu upa lawng nih thawhlawm kan i kholh tikah 244 in kan hun ti tikah khavial khi a chuak i Kum khat ah thla 12 a um tikah mizaw zohnak i kan hmanmi cu 1482 a si. Thongkhat caan mizaw na zoh ngam lai maw nihin ah? Ah, kan dawt tuk ah thongkhat ca. Na ta ngam lai maw? James chungah khim tein um ko, lum tein um ko ti zeihmanh tuah lo cu hrokhrawl a si te, lih a si ti. Kha vialte kan nunnak ah zeitindah aw kha mizaw kan zoh ee, kan lakah harsa mi te kan zoh ee kan ti. Zeizat dah kan pek khawh hna? Rak ruat ve law ti kha nihin ah hun chim ka duhmi a si. Cucaah tukum hi hi vial kan phakmi cu kan hmuh cangmi kha 1200 hrawng te a hun si. Thazaang nan hun chuah khawhmi kha thlanga atu ah kan dih cang lai. Thlaruk hrawng te, thla sarih hrawng te kan ngei. Atu ning in kan daithlan peng si ahcun kan i tinhmi kan phan lai lo. Kan phan lai lo. Kan phak le phak lo nak nakin ka chim duhmi cu kan phak le phak lo kha cu nanmah khuaruah va si ko seh law. Nihin ah CMC chungah 123 lawng nih kan pekmi thazaang kan i chuahmi rian kan ṭuanmi hi cu nan pastor ka sinak in ka lung a tling lo ngaingai. Tlawmpal te na hmuhmi paoh hi ka rak chuahpi kan ti bak lo, kan forh bak lo. Sihmanhsehlaw khika nangmah zohkhenh a haumi pastor an um lai, Khrihfabu an um lai. Zeimaw caan te tal ahcun a ṭhen maw silo ah i tel duhnak thinlung te tal cu kan thinlung ah ngei hram u law ti kha tuchun caan ah ka chim khawhmi siseh law Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak kan dir lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah biakinn thiang ah Bawipa a thangṭhat i a sinah thla a cam i Pathian bia a hrawmmi zumtu nan dihlak cungah A hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong hin lo zungzal hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa suanang pe ko hna seh.